si Petro yokha amene anakana Ambuye Yesu, koma kuti nafenso Ambuye Yesu takana kambirimbiri. Timakana mabizinesi mwathu muli katangale, kuntchito kwathu kuli katangale. Ngati kupanga chosemphana ndi mawu a Mulungu, ndiye kuti nawenso ukuwakana Ambuye Yesu pagulu. Ndipo Ambuye Yesu ananenesa akuti ondikana ine pa dziko lapansi pa public, akuti nanenso ndikamkana kumwamba pafupi ndi Tate yanga. Haleluya. Pa nthawi ndofuna kuti ungopemphera kuti Ambuye ndakukanani mu njira zambirimbiri, ndakukanani nthawi yayitali, komano leroli Ambuye nanenso ndimvereni chisoni. Inenso ndikulira ngati momwe Petro amalirira, akuti Petro anakweza nkhope yake pasi nalira, akuti ndakana Ambuye Yesu, ndamukana Mulungu. Nafenso takana Ambuye Yesu. Ndi nthawi yoti ungokweza nkhope yako pasi nazililira kwa Ambuye kuti Ambuye ngakhale leloli mwapereka nsembe nataya moyo wanu, koma inenso ndakukanani kambirimbiri. You were saved to save others. Osati kungopulumutsidwa nakhala pasi, komano wapulumutsidwa kuti ukatumikirenso anthu ena. Nthawi ya chipulumutso chimachitika ndichani? Pamene ukupulumutsidwa ndiye kuti Ambuye Yesu akubwera mu mtima mwako, ndiye kuti Mzimu wa Mulungu ukubwera mu mtima mwako. Komano ikafika nthawi yoti iweyo ukatumikire anthu ena, umafunika kuti mtima wako upereke kwa Ambuye Yesu. Miyambo 23 verse 26 mawu akuti mwana wanga ndipase mtima wako. Kodi Mulungu amatanthauza chani? Amatanthauza kuti ukandipasa mtima wako ine ndikugwiritse ntchito, ndiye kuti uyambe kuchita zimene neyo ndikufuna. Nthawi ya chipulumutso umalandira moyo kuchokera kwa ndani? Kwa Ambuye Yesu. Komano Ambuye Yesu imafika nthawi amati mwana wanga ndisatire. Kusatira Ambuye Yesu ndiko kutenga mtima wako napasa Ambuye Yesu. Kutenga mtima wako napereka kwa Ambuye Yesu zimatanthauza kuti ukuwauza Ambuye Yesu kuti nthawi yanga ndi yanu. Kukacha umafunsa Ambuye Yesu, nthawi iyi ndi yanu, kodi ndipange chani? Ndi Ambuye Yesu akuze kuti nthawi ya lero zampira iyayi, kuona mafilimu iyayi, nthawi imene ndakupasa msiku la lero ziwerenga mawu, zipemphera, pita ku chalichi, pita kumapemphero kuja, nthawi iyi ndimene ndadani ndakupasa. Akuti kumeneko munthu amene amamvesera kwa Mulungu namachita chimene Mulungu akufuna, ndiye kuti atenga mtima wake napereka kwa ndani? Kwa Ambuye Yesu. Pa chipulumutso umalandira moyo wa Yesu Kristo, komano kulondola Ambuye Yesu umatenga mtima wako napereka kwa Ambuye Yesu. Kodi ndife angati tatenga mtima wathu napasa Ambuye Yesu? Akuti zimaoneka ndi zintchito zako, zimaoneka ndi nthawi yako. Kupereka mtima wako kwa Mulungu zili ngati kupereka nthawi yako kwa Mulungu. Ngati nthawi yako Mulungu sunampase, ndiye kuti iweyo mtima wako sunampase Mulungu. Ngati kuli chinthu chodula kwambiri ndi nthawi yako. Nthawi ikapita sungayigenenso yayi. Ndalama ikapita ukhoza kuipezanso, wina akhoza kupasanso. Ukhoza kuuza 50,000, wina wake akhoza kupasanso 50,000. Koma ngati wataya 24 hours pachabe kapena wiki yonse wangoiseweresa kumangoona mafilimu, kumangoona izindizi, nthawi ija sungayigenenso, yapita basi. Ndeno chuma chachikulu pa moyo wako ndi nthawi. Kodi nthawi uli nayo ukuyigwiritsa ntchito mwa mtundu wanji? Ambuye akuti nthawi imeneyo ndipase. Akuti ukatenga nthawi ija napereka kwa Mulungu, akuti pamenepo ndiye kuti wazipata, wazitaya, wapereka nsembe pa moyo wako. Chifukwa nthawi ija bwezi weyo ukuonera mafilimu, nthawi ija bwezi ukuonera mpira, nthawi ija bwezi ukucheza ndi anzako, koma nthawi imeneyo iwe ukutani? Ukupemphera. Nthawi imeneyo iwe ukumvesera mawu. Zimawawa kuchita ndithu chinthu chimene weyo mwina sumafuna kuchita. Umafuna ndithu utamacheza ndi anzako, komano ukuti ndipite ku chalichi. Ndiye kuti wasenza Mtanda otani uzikucheza ndi anzako, koma vuto limene lija wangolinyamula. Ngakhale zikupweteka, komabe ndikhale ndi Mulungu wanga, ndikhale ndi Ambuye Yesu. Akuti kumeneko ndiye kusenza Mtanda, kumeneko ndiye kumutumikira Mulungu. Iye amene ataya moyo wake chifukwa cha ine
ameneyo aupeza moyo. Koma iye amene akupeza moyo ponditaya ineyo autaya. Haleluya. Ambiri timaona ngati kuti ayi tikanjoye uku izi akuti pamenepo kunjoya kuja sikuti ndi moyo yayi. Ukuona ngati waupeza moyo komano moyo uja wautaya. Ndi chimene Ambuye Yesu akutiphunzitsa msiku wa lero. Haleluya. Akuti mwana wanga ndipase mtima wako. Kupereka mtima wako kwa Mulungu ndi kupereka nthawi yako kwa Mulungu. Pali zinthu zina sikuti ndi tchimo ayi. Kuonera mpira si tchimo, kuonera mafilimu si tchimo, komano imafika nthawi ina yake ukapereka mtima wako kwa Mulungu, kuonera mpira kuja kumazakhala ngati ndi tchimo. Chifukwa chani? Mtima wako waupereka kwa Mulungu, nthawi yako waipereka kwa ndani? Kwa Mulungu. Ndeno kukacha umamfunsa Mulungu, Ambuye ndikupangireni chani poti mtima wanga ndinakupasani inuyo? Umva, undipangire izi: upite kuphiri, usale kudya, ukhale pa nyumba, usatuluke nyumba, uzingopemphera. Anzako akuonera mpira, umamva kuwawa, komano ndi chimene Mulungu akufuna, ndi chimene wasankha. Akuti kumeneko ndiye kumusatira Mulungu. Sikuti kuonera mpira ndi tchimo, sikuti kupita kumapate ndi tchimo, sikuti kuonera mafilimu ndi tchimo. Si tchimo ayi. Koma ukayamba kumusatira Mulungu, Mulungu amafuna mtima wako. Ukangotenga mtima wako nampasa Mulungu, ndiye kuti watenga nthawi yako wampasa Mulungu. Kenaka umangolondola zimene Mulungu akukuuza. Ena azakutenga ngati kuti iweyo wangosokonekera mwina mwake, sikumveseseka. Chifukwa chani? Nthawi yako wampasa Mulungu. Ukapasa nthawi yako Mulungu uzakhala munthu osamveseseka. Zochita zako anthu samazimvesa.